Coj peb los saib uas tus ntawm no thiab na. Tus ntawm no yog kuv txiv tus na yom. Tus nyuj no kuv kuj thaij coj los tso rau hauv YouTube no ob peb daim khi lawm thiab. Tej zaum cov phooj ywg sawv daws nej qee leej kuj pom lawm, qee leej kuj tsis tau pom ne. Tus no hais txog kub ces kuj, qhov tuaj no ces kuj tuaj tsis tau haum siab pes tsawg na yom. Tab qhov kub ntev los rau kub yiag kub zoo ces tus no ces tsis tib li na. Kub kuj tsis tshua ti heev thiab tab sis yeej sim nyog na tus no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas tsis tshua loj na tus no na, tseem me nyuam nyuj xwb ces tseem tsis tau loj. Thiab txawm loj los los tsuas lab dav me ntawm 1 mev 75 tej ntawd xwb na tus no. Ho siab no ces tam sim no kiag yog 1 mev 20 lawm na tus no. Ho tseem tam sim no loj ces tseem yog 1 mev 60 tawm xwb, 66, 67 ntawd xwb na. Tus no hais txog qhov loj siab, qhov loj mas tsis loj tab sis qhov siab xwb ces yeej siab ntshua zoo nraug heev tus no. Dua ntev, dua ntev 1 mev na tus no. Kuv nyuam qhuav cab coj los tu tau ib hlis ntau no tus no. Yog kuv txiv tus xwb, tab sis mas kuv txiv tsis tshua khoom pub ces kuv coj los tu tau xuab na yom. Nyuam qhuav muab da dej tag nrho. Tus nyuj no qhov siab ces yeej sim nyog na tus nyuj, yog tias lab dav nyuj luaj ib yam tus no xwb ces qhov siab ces tus no yeej siab heev na. Nyuj luaj lab dav 1 mev 60 tawm li tus no mas yeej siab tsis ntau 1 mev 20 li os. Tus no 1 mev 20 dua ntev, dua 1 mev 20 na tus no. Ob hnub no cab coj tu tau ob hnub no ib nyuag du zoo nkauj zog lawm kuj zoo fwv coj los xob kawg thiab na. Tab sis ntu no kuv hauj lwm ntau heev thiab ces tsuas poj niam txiv zaub pub xwb yeej tsis tau muab hwv xob li na. Tus kub sab xis no ib nyuag luv zog rau qhov tias muab nrau av ces tus kub sab xis no ib nyuag phib zog ces muab kho ces luv zog tus kub sab xis no. Tab sis ob hnub no twb ib nyuag tshoom ntev zog tuaj thiab. Tus kub sab laug los tuaj zoo yam tus kub sab xis no ces tej zaum kuj tsis tshua muaj qhov tib thiab yom. Tab sis nyuj txawj ces tsis tas yog kub zoo kub phem na, yog nyuj txawj ces txawm kub phem yeej nrau tau na. Tus nyuj no xim eej tsawv tus no. Nyuam qhuav muab da dej tag nrho. Nrog saib na tsoom phooj ywg sawv daws, cia muab tu lwm xyoo seb puas muaj khi nrau li cas na. Xyoo no ces tej zaum tsis tau muaj rau qhov tias tseem nyuj mos mos thiab nyuj tso tshav xwb tsis tau tu kom xum npuas ces tsis tau xob na yom. Muab xob tej me nyuj los dig hauv zos no ces kuj yog tias tsis muaj tus kam nrau mas nrau los nrau los dig ntsuav xwb. Ho tsis tau muab xob cov nyuj uas tseem ceeb uas kom sib phim, kub ntev ib yam, kom luaj ib yam, tsis tau xob ib tug kom nrau nto nas this nce yom, xob ib ob teg xwb ces luag kuj tawm thiab xwb na. Ho tus uas nws tawm no ces kuj yog tus nyuj loj heev uas nws nrau tsis tau xwb na. Tsis tau muab xob ib tug nyuj kom tseem ceeb li cas na tus no. Tus nyuj no coj mus nrau lawm tsis xaiv tshav na tus no na. Tus nyuj no hais txog qhov siab ces thiab qhov ntev ces ib tug kub ces kuv tsis tib kiag na, qhov kuv tib no mas yog tus nyuj no nws plaub tshuam qis zog los mus txog rau tus nyuj xim e ees xwb na. Ho dua li ces yeej zoo tas na tus no.